paisa. Paisa. Omaa pili engkha Nepali norok tabuk Nepal bude hai poristithi choli tong norok omoto saimambanya tabuk Omaa pili kaisa viral ungjak nugui makhano norok video ni screen o rangse nokho sakani birsaui tolok kwlai phebekya mwtai hai mangpili norok dumtu film o nugui makhana je rangse saharui kwlaimani amtui haino mangpili tabuk Nepali kasaui phaikya jephru protest khainai rok Mantri Minister ni nogo thangai kabja khaibaimani pore a rang rok no mwtai haikhe no building sakani saharui lukurokni phasing saharumani mangpili kasoi phaikya mangpili nugui mankha norok o video ni screen o.